Nehru itum mek keplangji apor. Tapi kadokave sitame itum chesong nang. Itum jongsi chesongsi pute komatlo kachesong to. Ningkan throksi ke itum an songvet itum an nangketheng nangkechok. Ipol ke? Hello? Lasi, kadokave kami ladak join nanglo. Lasi, constitution along chini tanglo. Itum an ningkan throksi kep ke KSU atum an nangpangvang hu. Halabangso ajakong abang ke. Non apor ke inglong aso atum ta chinilo. Lasi, labangso rally, pining samdin ke kepatunji aphansi, neli Hingrim alangli aphan choningrilo. Lasi, hala adim kedo atum an rang-etji aphansi neli ahin pen choningrilo. Hala osomar kedo atum abang ke dunde si kemeji. Ladak le choikoi, ta hala osomar kave, komer kave atum an sitame, pini la kulat kedo atum an sitame, kulat kedo atum an sitame dak join dunnoi. Itum an labangso apor itum longver. Lasi rat atum tame non apor chini nangpo. Rat atum tame itum alangtum aphan pangthek nang. Non itum ke pangthek nangji aporlo. Komatne tangka pharo isi, mane hor ebong pen itum kekroi nangji apor kalilo. Lasi nangtum labangso. Lasi labangso. Labangso gari komatlo labang ekdom phunang kokpo. Ale thegong alam nala. Oi, la pasang koi. Pasang koi la. Lasi, kiri nangji, lahai bini lang nang eklam dun dopikji. Lasi, law and order solo nang choningrilo. Labangso a-rally ingsamjin pen nangpachedunji aphansi. Lasi nangtum tame dak join nangbobai. Nangtum tame dak nangbobai. Itum dak adim kedo nangji kalilang. Itum kesong nangji apor lang. Itum an mori si mesen apor nangji. Lasi vangbom nang, vangbom nang, vangbom nang, itum kesong nang. Itum adet cherai ko nang. Itum adet cherai nang. Itum ke KSU aphan today. Kardom. Ni pochok kan lo. Lasi jok kali oi lo pini ke apor. Ilitum apor kan lo dokok apotsi. Lasi mei thai bang kisi kedam atum aphan ta itum mathadun nangji. Dak kaprek kaprek kesung dokokji. Lasi dol atum ram atum. Jong hele ilitum lam piding sitame thever alam lo. Ilitum aphan, itum det longri khei kerengji aphan kachesong atum aphan nangkachenek thu. Itum akereng alam than ningje ke di. Than ningje ke itum. Itum kaningje abang ke itum adet longri arlo kopuson si Karbi Anglong pune bang kechi kebi atum kepleng het mati ho. Di. Itum methang yo bisi thang itum kebeng kethang ave ke di. Lapen ke, kosonsi hong itum dak kepleng het ma pusi itum kachesong. Tangte laso kachesong aphan kopisi itum aphan ke la selebar lo la. Lahelo itum akhei hutur lo, lason keklem atum aphan ke. Lasi, itum selo, dol atum, ram atum, itum lang nangne. Jok tan lang nangne. Itum kelanglo putangte lake isomar isomar avelo dol atum. Lake non nangli pen neli si laso arpu ke deng nangpo. Lasi kachesong abang ke aphrang ponbom non lake gunda aphan, gunda aphan kachopathe ateng lake. Mo arnisi, mo arnisi ke, mo arnisi ke ilitum aphan si nangjoilut po lake. Alangli ke, alangli ke la Himanta kithip acheng alongsi keklem inlo. Himanta Biswa Sarma kithip acheng alongsi keklem inlo. Lapen alangli abang ke ilitum aphan si konat chenek thulo. Alam er abang ke Himanta abang ke Tuliram Ronghang aphan ke isi arisim asonsi ilitum aphan nangkachenekji aphansi isi arisim pi andar lo. Lahelo, lasi dak Bithung a-constituency arlo pen kechenglok ilitum aphan vote tang nangpachejok pro si alangtum si thengtam si kejok lapu-an ta nangklemlo. Lapen hala kachedamdet atum aphan abang ke dak pen transfer an ta nangklemlo atum. Theklonglo laso alam ta transfer. Komat mena vote amethang ne vote dak chejok long nangji pu kachedamdet atum aphan ke transfer si keklem. Lasi sorkar along kachongdatdun, kikhedunbom atum aphan ta langplot, jose phere re putangte nangli pen neliphan do ke lake monit mare ko nangtintedetlo. E mane pensi ave. Monit si nangchingte ilitum aphan. Non nangkachari bom atum. Lasi non ephrang ke nangji arni, lapuson agunda atum aphan jongsi Karbi Anglong along terek rek pulotangte don atum rap atum lake ilitum ke dak ke doso jo, ilitum methang e-ok ivi isi amonit si ilitum aphan nangpivir dak pulo ke. Lasi chetong nang ilitum, sar sar nang ilitum. Lasi non ili kijut selam buji bang lahelo, kedamtang election dobom ahut sita non ili ningjelo. Non ilitum kachesong nangji bang lahelo. Non ilitum re-election do nangji pusi pulo. Laso along abang ke dak ke election aron ri pen keklem lo, adai ke thenei ke lake Tuliram Ronghang helo don atum. Tuliram Ronghang helo. Lasi non ilitum kachesong nangji lapu-an si chetong nangji. CEM Tuliram Ronghang aphan ne election haithu binlo ho puan si pachipusiat nangji. CEM anghoi kangni amethang aning chingsamse set, aning chi-oi set, aning aduk do set, chemanghu set, lapu-an si chemanghu chai ke di. Tovar ta avelo, lang ta avelo, malone patta ta itum lo avelo, sakuri ta avelo. Sop lahai keche aso atum aphansi nangpila, pila. Laso pusi ilitum ining kithik. সেইকাৰণে আজি ইয়াতে গোট খাবলগীয়া হৈছে। আজি non tribal সকলক চাব নোৱাৰা কথা নহয়। যিসকলে বিহাৰী সম্প্ৰদায় আছে, সিহঁতৰ নিজৰ দেশ আছে বিহাৰত। বা কোনোবা জিতুমে, আমাৰ এই জিতুম দাটো এইবাৰ বিহাৰৰ পৰা ইলেকশ্যন উঠিছে বুলি কয় জানো? নকয় নহয়। হা? কয় জানো? নকয়। কোনোবা আমাৰ এই হাওৰাঘাটৰ পৰা তেৰাংটো বোলে হেৰি ৱেষ্ট বেংগলৰ পৰা ইলেকশ্যন উঠিছে, কয় জানো? শুনা নাই। ইলেকশ্যন উঠাটো বাদে তাক মৰাই দিব। সঁচা কথা। তেনেহ'লে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল মতে আমাৰ কাৰণেহে, ট্ৰাইবসকলৰ কাৰণে অধিকাৰ দিছে। সেই অধিকাৰটো আপোনালোকে কিয় ল'ব জনা নাই? কিয় আজি পিছ পৰি আছো আমি? দেশ না, সিহঁতৰ ভোটৰ অধিকাৰে নাই ইয়াত। ক'ত আহিছে এইটো আহি পেলাই ইয়াতে ইলেকশ্যনটো খাৰা হৈ গ'ল না? হয় নে নহয়? এনেকে এইটো। সেইটো কাৰণে illegal means illegal. Election পতাও ইলিগেল। সেইটো কাৰণে ৰি-ইলেকশ্যন হ'ব লাগে। Re-election itum ke hari ke lahelo. Lasi ilitum non itum kehang bom ke lahelo. Lapen re-election alam ke itum asar pathana. Ilitum ingo aso atum an ini isira itum adet kosonsi kechepejok thekji ma. Itum alongri kosonsi kechepejok thekji ma. Hala si itum matha dam nangpo. La-an lam thansi minute 15 kosi lam than pen ilam pulai dolo. Kardom. Ho, sarman de kali de ho.